mwasensemo ya mosocho chinga kicho komwenia omwana boda boda oyo moyo nyarako bagosiro bugima bwaye ase chinchera chobo tutukanu mwana boda boda uyase lieta Elijah ni gogo tebekana nyarako bagosiria obogima bwaye ko bwatekana no kobekerwa omosira kolengana ne amate ya isenya gosira ni go batebire yange yanyareko bekoenekia kobaenia abana ba omunke yogwetani komi askeri bagoteba ni go banyareko bagosira bugwa base chinjara chire chobo tutukanu ise abana abo ni go litkolera nyareko bakwenekia unani go anyareko baga kutwara omosira uyo nyareko bakoirera abana baye gosiria obogema gotomanyo muri kwito dipo nasanya osiro sirete tuotu orenge class 5 Aram, orante binga chiange chuka chete, ochokoroseri, ekemonyo mufano ngange korigereri ngange korigechu. Ekenekerero kia mateyemo imeyo muchomo socho egotoke wodi ya Bogusero. Hasa matanga yoko mwenye musacho yomo wimiaka yegatua asilieta Elijah gufa. Nigo tuomerana na yaiga. Asomo choyo ito, ikintu kia machiri gotogecha, etu arenga abana abandi. Number of 16. Nega tuatrere. Ayomo iga kweta kereweka ni biri. Abande bago kwase chinchira chide chitamanyekanike. Oyo tumachiti korora bu ngane nsemo yebirecha. Iga kwete birongo bikanya. Neli tukuri umusabare sese gache nene gasemekana ineri chini eka. Maiga yomujega bwa matanga koera nige musanano yabage kororekana. Abana bomocho yoigani go babiri bagukwa mu basokano asego tebekana noborogi kurwa setatu mwabo omoiboli murase number they were 7 one gano yo mutigaiti richa number 6 wona sogo abaseke biwa 9 bakure 5 totigarete 4 bono oyo nyagusira igalingi mu pastor muombezo munene nakiko chikiagerire yagerire chinguri chanya sai charorekanire nga kwa enibu mpaka mangana yabire chasirire tumutangase Kristo weko munyene gusanganike taseni kia Ndizi TV nigo ya mate ya Yesu kyan na kwenekia egekorike iga umwana oyo kweto class 5 nero musitwire enkoro igo bana abande nebisasi oyo bana njogwe yakwete arone tinga nonyera asutugete nganyore bintebi emyake yonsi ipi byangurire tinga ya njogo uragere to monto murito ebinte binki birankonye bakoitabire gosarenda bisambu asabirwo gotoreka n'abapasta asarende usinere naragira agende kubare bonus yaye komenta najwe ebiga ngati yebimanyerero byabere bikwenekigwa asama tukabwango iga amasaba bakorwa yechinguru tokoragerikira chinguru cyabirecha chingiti cya ituru ibere mega itu Jumapili tukotwakoreta omochango nabagaka banene Jumatatu kitokonya koroberi kigali na kitoko ndo musabara Jumaine nande yende gaitwa nonya nabo nigo mugako yu abakawe sokia nakoleta amariogo ayu abakagosambwa asebono gati ya matiyaye etigarite komenyera obwoba kwa batore kwa sababu nko igutere binta gokora ne binde nkorora tori mpako mu pastor iborongo kumurandiri nagatitiri tukeri makanyaro kuragura abantu batatu musacho yomana bakungu babere Basta kamatabira ratindi ko gusabira. Icho bubarire sana ko cyane ko mugako yo umusumbuire sana. Otigira abana baye barabake akinanda mugako yabwene anye mugako yo akonya ko fuatiriya abana abusana na sister ya minto. Ono tukumetinga ki umuchando ono umuchando mbago kubayera pi abana ba egesaku. Ndonyore igari kielija. Makoyo ekiagarete tukaimukino nyamangana ya igoro mono ngo bana arenge nkaigu gwakero customer chichi ayesimi ingatoma chibese chiri bubere wane ryogo lyane bona nalibwati chinguru ligo kore gasi ekiagero mumura bone gamoche lyare nturamaro enta tomoenye toma chibese bone iga bona lya mario gabwate chinguru ekagere genteke gegasa gyenkoro oikange fuatiri nindu ku mubera kinitene nase Kristo oyakoro kumose oyo ndemorara amalieta bekira amange erakini gendeke monde tuigwane nini ganchire ko basibura anja musiku bono engane yegana betigarite ko begetenda wiri gochia sabanya kenyoro ase bakoboria nga ine neke omoerio Ginko ripoteria kitaseni kia unambeja mukia Ndizi TV kurumu chumo socho. Uyutu kemeye wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South.
Rĩrĩa nĩ nkũrũ kwa Dipon Asanya wano bugoichania kigima mwaka wesoke magiga